macouche écrivain. Monsieur n'est pas mort. Il renaît enfant. Il court après les papillons. Je le vois cuir les étoiles qu'elle étale sur les chemins du Nord. Je le vois arracher les tulipes qu'il mâchonne comme un bout de cigare. Je le vois coudre un cerf-volant avec les tresses des jeunes filles en fleurs. Dans ses mains, Danse une colombe, ivre comme un soir d'été, absurde comme un hiver sans neige. Dans ses poches, pleines de batailles, il y a des colliers et des bagues, il y a des bouquets et des défaites, il y a des médailles et des chants. Monsieur n'est pas mort. Il sommeille dans sa terre qu'il a aimée comme une épouse. Je l'ai vu rafistoler une barque au milieu d'une jungle au dollar tranchant. Je l'ai vu sculpter des coffres pour que les vieux y versent leur fatigue. Je l'ai vu apprendre aux hommes comment réciter les contes des anciens. Je l'ai vu couper une feuille d'érable avec ses dents à la lueur d'une bougie. Sur le front du Québec, il a gravé la fierté. Avec les feuilles d'automne, il a dessiné un pays. Sur les rives du Saint-Laurent, il a semé une légende. Monsieur n'est pas mort. Il est argile, il est tempête, il est flamme, il est aigle, il est printemps. J'ai vu partout son sourire, partout j'ai foulé ses pas. Les bûcherons à Oka, diplomate à Paris, comédien à New York, roi à Rome, dieu à Athènes. Je l'ai vu planter des muguets sur la poitrine des captifs. Je l'ai vu broder des lys sur le tablier des écolières. Je l'ai vu se friser la moustache avec le miel des guêpes et des frelons. Monsieur n'est pas mort. Il a pris la route des seigneurs. Il a ramé à contre-coran dans la mare aux ingrats, la rage aux gosiers, la cravate en sang. la sueur amère sur les joues, le rêve chevillé au talon du haut de son arche. Il a chanté la liberté avec des tambours indiens et des fifres irlandais. Il a bâti des pans il a battu des tigres, il a brisé les chaînes d'un peuple qui se meurt sous les sabots de Shakespeare. Non, monsieur n'est pas mort, la mort est morte à ses pieds. Non, non, monsieur est vivant, le Québec lui devra sa liberté. Merci.